Samaya bekreng baijak yang khanga yang bo baijak yang bai baijak bukung bo baijak selai bo sawai si subjak sa tilani marga lara buah bo tingga kagjak bahan be ko be kai si selai bukjai to ha mai bo samaya prenong maya kosa na nang to tinjona to Selaroma. Kemne bo nan paralem tiakle. Khuri para tong bah la sing khuri para na tong chinia jara wo khuri para poching ko dok tong ba je bekreng rok sa ni sai tong na ta mai bo samia tei bo nang ya komai ja khanga ro bo ni tong salai bo ka sa hlai ba za thilani marga la buwa bo kakjak bo tangnai borok se ara ing tong hlai ba sung ba tangmia no ha ani bo ba saklei mak tham tangmia brongni subasuk boko sanai jana ai makama Ke emne je rugi je boklai tunai ni mungle mapi. neon mani tripra Bini mpharo le tong de mam pharo ha tong. tongo bobo mokol kana mokol chinugia jeng tong babo sorai na to Emne na kurai baro. number tong bona tamah ne phai mahala ko sa sala na Okra rong so okra sakra rok phai ne phai mahala emne temne rok phai kurai kya bona phine se kurai chno basu bo khai ne bo kurai taba chongbo su basu ko sanai tong na tangmia taimia ing tong ba samni ang ba lukurong thia su basu na ya lai tangmia lai ba sung ba bono ko sa su basu nai ja na lai ara tamah nai kaisa sa phai chena je nai bono nai ma lai sa na kurai chongba brone thia sa su basu ko na ya chongba tangmia ju bu jurong mia na tong ja ba sa bu de